Mul on tunne, et me leidsime ühe puu ülesse. Lihtsalt ei leia varjet üles. Pani kohe südame räägilt taguma. Ma nägin, kuidas metsis lendas maas poole. Ma nägin neid kukkesid varjel nagu meeletult lähedal. Äkki viskan matkakoti üle. Oleks ise praegu sisse kukkunud. Hei, et see aasta, see kevad soovin teid kaasa võtta sellisel pikemale retkele, et nimelt olen võtmas ette jälle Metsise mängu vaatluse. Nimelt 4 aastat tagasi ma seda tegin ja siin samas Ravamännikus. 2015 aasta kevadel vaatlengi Metsiseid. Kahjuks siis mul väga hästi ei läinud, et ma nägin mängu, aga varje oli veidi liiga kaugel, et need fotod olid pigem sellised dokufotod. Et kes need Metsised üldse on, kes võib-olla ei tea, siis Metsised on sellised suured kanalised ja tegemist on ka siis esimese kategooria linnuliigiga, mis tähendab siis seda, et linnud on hävimisohus või pigem nendega mänguplatsid on just hävimisohus ja seetõttu populatsioon langeb. Et Metsised siis nende paaritumine välja niimoodi, et kevadeti kogunevad nad mänguplatsidele, mis on sellised alad ja Metsise puhul siis Ravamännikud, tetrade puhul on ka sellised mänguplatsid, aga just siis rabades ja seal toimub siis paari kuu vältel isased selgitab välja nii-öelda tugevama isase sellised võitlused või rituaalid ja siis emane mängu lõpus, ütleme siis Metsiste puhul mai alguses või aprilli lõpus valib tugevama isase, kellega paarituda ja seda siis loodusfotograafid ka jäädvustavad. Aga juba veebruarikuus hakkavad Metsised mänguplatsi läheduses toitumas käima ja jätavad sinna junne ja praegu lähmegi otsima just Metsiste junne, et tavaliselt just seal mänguplatsidel on sellised toitumispuud ja mängupuud, kus nad tavaliselt seal all peaks olema rohkem junne. Et võtsin juba kaasa ka tegelikult varje. Lähme siis ühesõnaga praegu mänguplatsi otsima, ma loodan, ma leian seal sama koha üles ja et seal tõesti nad veel jätkuvalt mängivad. Kui läheb hästi, siis paneme ka telgi ülesse. Siin lumel ei ole üldse nii palju jälgi näha, nagu ma arvasin. Praegu need Metsise junnid ei tule üldse nii hästi esile, aga mul on tunne, et me leidsime ühe puu ülesse. No need ongi Metsise junnid, selline junn. Ühesõnaga me leidsime siin ühe koha veel, kus tundub, et siin on lausa suur kuhineid junne. Ja tundub, et see on teine potentsiaalne koht. Ma arvan, et oli ülihea mõte Käitu kaasa võtta, sest tema on see professionaalne junniotsija, junnileidja. See on professionaalne junnileidja. Siis ta leidis ühe puu veel. Siia ma selle varje hetkel jätan. Praegu tundub, et ma olen selle ala suutnud umbes selgeks teha. Esimene puu, mis ma leidsime, on seal suunas. Teine puu, mis ma leidsime, on seal suunas ja 3. puu, mis ma leidsime, on seal suunas. Olles näinud teiste Eesti loodusfotograafide varjeid, siis ma kardan, et see varje on natuke suur just Metsise mängu jaoks. Et ma loodan, et see varje suurus seda Metsist kuidagi ei ehmata või ei häiri. Ma arvan, ikka kevadel on see sulandub päris hästi siia. Praegu on siis 21. veebruar, aga ma arvan, et varjesse tulen kuskil 10. märts. Varem vist ei tule, aga praegu jääb varje siia ja näeme juba, ma arvan, paari nädala pärast. Praeguseks tšau. Täna on siis kätte jõudnud 6. märts. Kell on natuke 5 läbi, kella 6 loeb päike. Ja nagu näete, katab maad jätkuvalt veel paks lumi, aga sellel vaatamata lähen mina täna esimest korda varjesse. Iseasi on muidugi see, kas varje alles on. Siis Käitu naljatas, või no ma ei teagi, kas ta tegelikult naljatas, ta oli igatahes tema jutu järgi oli ta kindel, et see varje on kas lume all katki näinud või tuulega ära puhutud. Umbes siin samas selle puu juures. Ma eelmine kord, kui metsa läksin,
praegu ma siit veel varjet ei näe, aga kuskil siin vasakul pool peaks varje olema. Just hetk tagasi kuulsin palju tiivasahinat ja ma olen täiesti kindel, et see kuulus Metsisele. Ühest küljest on see hea, siis see oli täpselt siin samas, mis võib näidata Metsis, et see ongi Metsiste mänguplats. Teine teema on see, et Metsiste puhul tuleb varjesse tulla just eelmisel õhtul enne päikeseloojangut, sellepärast kuna mänguplatsil lend toimub just eelmisel õhtul. Seetõttu on hea tulla varjesse umbes tund enne päikeseloojangut. Nii naljakas kui see ka pole, aga siit ülilumisest metsast on nii paganama raske seda varjet üles leida. Ja ma ei suuda näha seda praegu. Loodame, et ei ole ära lennanud, aga teine hirm on see, et lihtsalt ei leia varjet üles, siis läheb juba pimedaks ära. Ma isegi ei tea, palju aega möödunud on, võib-olla tund. Otsin oma varjet, ei suutnud seda leida. Ma tean, siin on 2 põhjust, miks ma ei suutnud seda leida. Esiteks oli see mahalangenud puu, kus juures ma viimase klippi filmisin. Sest ma jätsin meelde, et varje on täpselt mahalangenud puu juures. Ja teine põhjus on see, et täpselt seal samas mahalangenud puu juures tõusis Metsislendu, siis ma mõtlengi, et see ongi nüüd see mänguplats ja ma jõudsin kohale. Ja siis, kui ma olin mingi 45 minta otsin, siis ma sain lõpuks aru, et ma olen liiga vähe maad metsa sisse kõndinud. Ja siis ma lihtsalt üks hetk tulin edasi, siis leidsin need õiged puud üles, siis tulin nagu rajalt kõrvale otse metsa sisse ja leidsin varju üles. Aga ma üks hetk juba arvasin, et tuleb rongiga tagasi koju minna, sest ma ei suuda varjet leida. Ja ilmselt on varje ära lennanud või midagi. Aga nüüd ruttu varjesse, nagu ma ütlesin, siis Metsiste sisselend toimub õhtul hämaras. Just praegu peaks toimuma, aga samal ajal ma ütlen, kuna täna on alles 6. märts ja just tuli paks lumi maha, siis võib-olla Metsis nagu nii ei mängi, aga kuna mul oli täna ainus vaba päev see nädal, siis ma mõtlesin, et tulen vähemalt teen algust. Siia varjesse jõudnud. Kusjuures ma tahtsin seda öelda, et täna hommikul käisin Priiduga koos pildistamas ja väljas oli -15 kraadi. Praegu õhtuks on küll oluliselt soojemaks läinud, et vist öösel lubas mingi -6 siin. Et ma ei usu, ma ei näe seda, et peaks külma hakkama, aga päike just tõuseb praegu. Kell on 6:53. Täiega ilus päiksetõus on, aga kahjuks Metsise mängu ei ole kuulda olnud. Mis tähendab, et ilmselt Metsis veel ei mängi, sest tavaliselt hakkab Metsis alati umbes tund aega enne päiksetõusu juba mängima. On siis esimene hommik Metsise varjas. Kohe võin ära öelda, et kedagi hommikul mängimas ei olnud. Ja Metsise mäng levib umbes paarisaja meetri kaugusele, nii et isegi kui mu varje on natuke vales kohas, siis seda on hommikuti kohe ülihästi kuulda. Nagu ma ka eile mainisin, siis ülioluline on varjesse tulla juba eelneval õhtul. Tetrede puhul see nii oluline pole, aga Metsiste puhul on see väga oluline, kuna Metsis lendab mänguplatsile juba tund, vaheliselt 2 tundi enne päikeseloojangut, siis peab varjes olema õhtul valges. Ja eile juhtuski see, kuna ma varjet ei suutnud üles leida, siis ma jäin siia hiljaks. Aga ma arvan, et see ei ole nii väga, see ei mõjutanud seda, et täna hommikul Metsis ei mängi. Ma arvan, et tänaseks põhjuseks, miks Metsis tegelikult ei mänginud, on lihtsalt see, et maas on lumi ja kevades pole veel nii-öelda haisugit. Öeldakse, et Metsis hakkab mängima vara ja see kevade puhul märtsi algul. Täna on 7. märts, nii et praegu pole nagu üldse varajane kevad, seega võib-olla ma tulin varjesse liiga vara. Võib-olla kuna nüüd on uuesti lumi maast, siis nad alustavad kuskil märtsi lõpupoole või viimasel 10. Metsiste puhul on äärmiselt oluline ka ilmastik, palju olulisem kui tetrede puhul, et kui väljas on liiga tuuline või ilm on pilvest, siis nad ei pruugi üldse mängida, isegi kui on märtsi keskpaik või ütleme aprilli algus. Kõige õigem aeg varjesse tulla on siis, kui on täiesti tuulevaikne, mõned -kraadid ja ilm hommikul täiesti selge, et täna on päris tuuline, tuiskab ja see võib olla üks teine põhjuseid, miks Metsis täna ei mängi.
täna öösel oli siis väljas mingi -7, -8 kraadi. Aga üldse külm ei olnud, sest et sama magamiskott, mis ma jälle matkaspordi tuttavalt laenasin. Sellega oli väga soe magada, et ikkagi fakt on selles, et kui olla õigelt varustatud, siis külm ei hakka. Näeme siis natukese aja pärast täpselt siinsamas, aga praeguseks tšau. Täna on siis mu teine kord Varjas, 3. kord üldse siin piirkonnas ja nagu näete, siis enamus rabamännikut on veel lume all, mistõttu ütleme, et ei ole just kõige varajasem kevad. Täna on 21. märts. Hommikul ärkan 2 tundi enne päikesetõusu, et jõuaks enda enne metsiste mängima hakkamist valmis sättida. Seda kõike tuleb teha nii vaikselt kui vähegi võimalik. Davai, mina olen valmis. Kell on mingi 4:15. 6:15 tõuseb päike, nii 2 tunni pärast. Umbes tunni pärast peaks metsis mängima hakkama. Aga päris tuuline on olnud terve öö. Loodame, et seda aktiivsust ei häiri. Hommikust. Täna on siis teise hommik. Eilne õhtu oli küll päris põnev. Kuulsin, kuidas siinsamas täpselt varri ette lendas üks metsis ja pärast kuulsin ühte metsis ka varjast nagu kõrvalt mööda lendavat. Aga muidu midagi väga huvitavat pole olnud. Ma ei kuulnud mitte mingit mängu. Ma arvan, et ilmselt siis see tugev tuul põhjustas selle, et metsid ei mängi. Põhimõtteliselt oli justkui ideaali lähedane ilm, aga et suhteliselt tugev tuul oli öösel juba ja praegu on nagu meeletult tugev tuul. Siis ma praegu tõesti oletan, et täna seda mängu ei olnud seetõttu, kuna väljas on nii tugev tuul. Teine võimalus muidugi on see, et mu varje on veits vales kohas ja mäng siin eemal toimub, ütleme võib-olla mingi 200, 300 või isegi 500 meetrit eemal, aga ma lihtsalt ei kuule seda. Et otsustasin siis tänaseks varjust välja minna, aga mitte kohe lahkuda, vaid veidi otsida seda ümbruskonnas ringi ja vaadata, kus siin kõige rohkem just seda tegevusjälgi on, et lund on ka veel piisavalt ja junnid paistavad kergemini silma ja võib-olla mingid tiivavedamise jäljed on ka näha. Et veidi ümber mõtestada, et võib-olla ma olen valesse kohta varja pannud ja siis järgmine kord, kui ma peaks varjat nihutama, siis äkki järgmine kord on hommikul midagi palju rohkem näha ja kuulda. Leidsin veel junne. Nüüd seekord varjast ida pool, et varje on seal. Püüan kaardistada neid, panen koordinaadid kirja. Nii, siin on veel junne ja siin on nüüd juba päris palju neid. Jõudsin varje juurde tagasi umbes 1,5 tundi. Praegu müttasin siin ringi või tund aega vähe kindlasti. Ja püüdsin kaardistada neid suurtemate junnide kogumike asukohti, et praegu julgen küll öelda, et varje on pandud täiesti õigesse kohta ja võib-olla iseasi on see, et kas metsis jääb 10 meetri kaugusele, mis oleks hea pildistamiseks või 40 meetri kaugusele, et pilti enam ei saa. Et loodan lihtsalt, et kui järgmine kord ma tulen, siis selline ilm ja kõik tegurid on metsis mänguks palju soodsamad. Tegelikult mul ei ole praegu plaan ära lõpetada tänast käiku, sest ma arvan, paljud teist on näinud metsis küll või näinud mingid tavainimeste tehtud fotosi metsi, sest te mõtlete, et kuidas ta nüüd siis nii haruldane on, et me oleme ju pilte näinud küll. Vahel, kui mõni isane metsis mängust välja tõrjutakse, võib metsisel tekkida hormoonhäire, mille tõttu ta läheb nagu hulluks, et neid metsiseid nimetataksegi nagu hulludeks metsisteks. Nemad inimesi absoluutselt ei karda, et kui siin mänguplatsil on see, kui ma peaks sattuma tavalise metsisele peale, siis ta lendab kohe ära. Aga hull metsis on see, kes siis arvab, et ka inimene on ta konkurent ja võib vabalt kallale tulla.
2015 aastal, kuna ma ka väga häid fotosid ei saanud metsisest, ma teadsin, et mitte küll siin piirkonnas, aga natukene eemal on üks hull metsis. Ma läksin talle viimasel korral külla, kui ma siin varje maha võtsin. Siis läksin vaatasin selle hullu metsise ka üle, et ma sain temast mõningaid fotosid. Ma mõtlen, et lähen otsin seda sama hullu metsist, keda ma 4 aastat tagasi ka pildistasin. Et mul tast videomaterjali pole, seepärast ma mõtlesingi, et võiks nüüd temast ka mõned videod saada. Et kui ma ei saa, siis fotosid näete siin, mis ma tast 4 aastat tagasi tegin. Aga no teema oli selles, et ta ikkagi tuli korduvalt kallale ja päris ära ehmatas. Kui loom, kes on nagu kavatseb siin rünnata ja ta nagu ei ta ongi täitsa nagu hull, on ju. Et minu meelest see on päris nagu hirmutav tegelikult mõelda, et kui ikkagi metsloom tuleb kallale ja tal on soov siin rünnata, siis sa ei saa nagu mingi rahu läbirääkimisi teha, kuule, et peace, et võtame hoogu maha, et tegelikult ongi nii, et kui ikkagi hull metsis siin ründab, siis see ehmatab päris korralikult ära. Ja jah, et mul on isegi üks video materjal sellest, kui ma olen ühe jahimehega koos, siis seesama hull metsis läks talle kallale ja siis et see on mingi telefoniga filmitud, et midagi mul sellest on, aga vaatame, kas ma täna leian üles, sest ma kuulsin, et teda on jälle nähtud. Jõudsin nüüd siia piirkonda, kus on seda hullu metsist nähtud. Pean ütlema, et ma kuulsin praegu just metsise naksutamist. Pani kohe südame räägilt taguma. Sest et see on ju hull metsis. Aga ma ei saa aru täpselt, kus ta on. Ta on kuskil siin metsa all. Metsis on seal. Holy f***. Okei, lähme veits kaugemale. Sest ma tean, kui ta väga närvi ajada, siis ta võib täiega lennata. Ja ma ei tea. Tõmbas pulsi praegu nii lakke. Leidsin ta kiiremini üles, kui ma oleks arvanud. Holy. Ja seal ta on. Lendas praegu. Ja kui ta lendab. Kui ta lendab, siis ta lendab räigelt. Kiiremini, kui ma joosta jaksan. Ühesõnaga mul pulss nii laes. Ma on ta ikka ühe korra räigelt peksa saanud ja see ehmatas praegu nii ära. See metsis, keda te praegu nägite, see erineb siis nendest metsistest, keda mänguplatsil vaatlen. Selle poolest, et tegemist on hullu kukega, inimesi ta ei karda, ta on mängust välja tõrjutud. Ja see on ka põhjus, miks inimesed tänapäeval nii palju metsistega veel kokku puutuvad, ongi just nende hullude pärast. Aga et mängus metsist näha minu videost, nagu näete, siis see on päris selline suur töö. Ja kuna just selliste hullude metsistega on nagu lihtne kohtuda, lihtne pilti tegelikult saada, siis ma seda nii palju ka ei väärtusta, et eriti kui ma olen mitmeid päevi ja öid varja söötnud. Pigem ma tahan näidata selles metsise vlogis, et veidi suuremat pilti kui lihtsalt, et metsise mäng, vaid ka just teha juttu nendest hulludest metsistest. Varasemalt olen ainult 2 korral teadlikult seda metsist otsima läinud, sest et mul nagu kuidagi selline loodusfotoeetika ei luba seda hullu metsis kogu aeg tüüdata, et lasta olla oma ette ja kui ma tahan metsise pilte, siis pigem panna ennast päriselt proovile ja võtta eesmärgiks jälle just see varje teema. Et nendest hulludest metsistest on nii lihtne pilti saada, kui sa tead, kus ta on. Et mulle tundub see pigem narritamine. Kaamera ja tool tuleb ka kaasa võtta, et ega need siia maha ei saa jääda. Hei, täna on siis 28. märts
kell on 5:30. 1,5 tunni pärast loojab päike ja homse osas mul on ikkagi juba suur ootus, et äkki metsis mängib, sest et märtsi lõpp on käes. Nüüd peaks metsis kindlalt mängima. Ja loodame, et ma vähemalt kuulen midagi, et ei tule tagasi nii tühjade kätega kui eelmine kord. Siin on üks suur hunnik, vaadake. Ja mu varje on täpselt seal, aga point ongi selles, et see varje ei ole sellest ilmselt mängupuust üldse, mänguplatsi puust üldse kaugel. Aga vaadake, palju risu siin ees on. Et seepärast see metsis mäng ongi nii keeruliselt jäädvustatav, et võrreldes Tõdrega, kelle mäng toimub avaral raba peal, siis metsisel toimub siin nii tihedas rabamännikus, et juba sellisel kaugusel varjest, mis on nagu maksimaalselt 15 meetrit, juba siin jääb nii palju puid ette. Kodus kandsin need eelmise korra junnid ka, mida ma siis vaatlesin, kandsin kaardile, et nüüd on mul telgi ümber kõik kaardistatud suuremad junnihunnikud. Komasöö varjas avaneb ilus vaade, siit päike veel paistab puude vahelt. Otse seal, mitte väga kaugel, seal samas lendas keegi 2 korral. Ma nägin, kuidas metsis lendas maas puule ja ta mängib praegu ka, aga mitte väga aktiivselt. Siin on vähemalt 2 kukke. Kell on 4:15. Öö möödus kenasti, kui õhtul oli magama jäädes 10 aegal päris tuuline, siis praeguseks on täiesti tuulevaikne. Nii et hommik tõotab tulla ülihea. Päike tõuseb tund 45 pärast, täpselt kell 6. Metsis peaks hakkama mängima tund aega enne, ehk siis umbes 45 minuti pärast. Seal mängib üks. Seal mängib teine. Väikse kokkuvõtte tänasest hommikust. Metsis mäng koosneb siis 2 osast, et esmalt on naksutamine ja siis on ihumine. Esmalt, kui ta naksutama hakkab, siis ta teeb niimoodi aeglaselt, teeb naks ja siis see nagu kiireneb. Ja seal vahel võib toimuda üks luksatus ja siis see lähebki üle ihumiseks. Ja ihumine on siis põhimõtteliselt nagu täpselt kostub nii nagu nuga ihutakse vastu käia teravaks, et täpselt siuke noa hõõrumine vastu käia. Lõunasuunal endal vasakut kätt märkasin kukke, et oli nagu täpselt puude vahel. Siis ma sain mõned kaadrid ka, et see oli nagu no, ma ei ole varem nagu nii häid kaadreid metsis mängus saanud. Ja noh, mul varem polnudki videoid, mul näib mõned fotod, sellised esimesed kaadrid täna hommikul. Sellised erakordselt head kaadrid tegelikult. Et eks ma loodan, et võib-olla aprillikuus satub mõni kukk siia varjale veel lähemale. Aga juba see on tegelikult nagu ülisuur saavutus siin, just siin varjas. Ma olen ülirahul sellega. Et võib öelda, et selle kevadine suur eesmärk ja kogu see suur projekt ja need varjas pandud tunnid on täiega ära tasunud. Et eelmine kord ka 4 aastat tagasi, kui ma siin 7 või 8 ööd olin, siis nii häid hetki ma ei saanudki põhimõtteliselt. Aga nüüd juba 3. ööl olen saanud sellise vinge kogemuse, nii et ülilahe. Näeme siis juba järgmine kord. Tšau! Täna on siis kokkuvõttes 4. päev, 3. öö varjas ja kui ma siia kõndisin, siis oli nagu meeletult tuulevaikne ilm, ülisoe. Et ütleme, nii tuulevaikset ilma polegi olnud. Täna on 3. aprill, et aprill on kätte jõudnud. Lähme varjasse ja vaatame, kuidas siis tänane õhtu ja homne hommik välja kujuneb. Eile õhtul toimus siis ka õhtune mäng, millest ma varem olen ka rääkinud, et see ei ole nii aktiivne
valgus mäng ka kenasti enne päikese tõusu, täitsa pimedas, tund 10 enne umbes, aga minu meelest juba teist korda, kui ma siin mängimas neid näen või õigemini kuulen, siis kordub sama muster. Nimelt umbes 10 minutit enne päikese tõusu jäid metsised vait ja ei mänginud enam. Et täna ma sain just kaadrid hiljem, kui nad enam ei mänginud, et üks metsis oli lihtsalt paigal ühe koha peal, sain tas kaadreid. Kui nad olid täpselt samal kaugusel, mis eelmine kord, siis on tunne, et võiks varjet natuke nihutada lähemale. Et võib-olla täna liigutan siis varjet natuke lähemale talle. Panen asjad kokku, liigutan, nihutan natuke varjet ja esmalt vaatan, et lähen sinna suunda. Vaatan, palju seal metsise tegevushelgi on. Nägin just siit, mitte just väga kaugelt, suurte sarvedega sokku, ehk siis metskitse siit möödumas ja ta ei märganudki mind, aga ma ei jõudnud midagi teha, sest meil just pand pika toru ja kogu muu fototehnika kotti, nii et ma ei saanudki mingit kaadrit tast. Siin on kõik need jünnid, siin ka ja seal. Näete, võib-olla varje on seal. Ma arvan, et umbes 10 meetrit eemal. Toon varje siis siia. Ma arvan, et ma jätan selle varje siia. Umbes 10 meetrit lähemale liigutatud. Loodame, et see koht sobib. Ja et ma olen õigesti arvestanud. Aga järgmise korrani. Tai! Võtame korraks aja maha metsas olemisest. Ja praegu olengi kodus, monteerin siin taustal metsise vlogi. Et tegelikult panengi jooksvalt samal ajal juba rida kokku. Nagu te näete, siis siin on see rida. Ja siin ongi viimasest käigust on veel monteerimata see lõik siin. Monteerin siin siis käituväitis mulle siuke väikse kirjakniga koos kommidega. Põhjus, miks ma siis täna filmin, on see kiri siin. Ja nagu ma ka maininud olen, siis metsis kuulub tegelikult teisse kaitsekategooriasse ja kevadisel ajal on nende mänguplatside külastamine keelatud. Selleks, et neid mänguplatse külastada saaks või võiks, tuleb esmalt Keskkonnaametilt luba taodelda. Seda ma ka 2015 aastal tegin, aga sain kirja vastu, et antud mänguplats ei ole tegelikult vaatluse all ja sellel pole kunagi seiret tehtud, mis tõttu sellel luba taotlema ei pea. Ja nüüd hiljuti suhtlesin veel tegelikult Remo Savisaarega, üldse sel teemal olen hästi palju Remo Savisaarega rääkinud, kuna tema on ka metsise vaatlust teinud ja ametlikku seiret siis Keskkonnaagentuurile ja ta kontrollis nüüd üle, et jätkuvalt see sama mänguplats ei ole veel selle kohta ametlikke andmeid kuskil andmebaasis ei ole. Et rääkisime temaga, siis ta vaatas üle ja siis ta soovitas, et kogu see info, mis ma saanud olen, võiksin Keskkonnaagentuurile edastada, et sain ühe kontakti, panin kõik koordinaadid, värgid kirja ja siis sain vastus, et metsise vaatlejaid on alati vaja ja et neil on väga hea meel, et nii palju infot ja selline väike teadmist või selline teadmiste pagas on mul juba olemas ja siis seetõttu öeldigi või küsiti mult, et kui ma tahaks ja saaks, siis võiks selle sama vaatluse siis ka ametlikult vormistada. Et minu jaoks on see ülisuur asi, sest et kui ma 3 aastat siin ökoloogiat õppisin, siis ma tundsin, et minust küll teadlast ei saa, aga ma siiski tunnen, et ma tahaks palju rohkem panustada kas Eesti teaduse või looduse arengusse või keskkonna püsima jäämisesse. Et jah, praegu ma teen nii palju videotööd, aga tegelikult mul sisimas kogu aeg see tunne, et tahaks rohkem teha midagi keskkonna heaks. Tahaks rohkem teadlastega koostööd teha ja tahaks, ma ütlen, just sellised vaatlused
ja sellised vaatlejad mitte ainult enda jaoks, praegu ma olen kõik see info ja ainult enda jaoks talletanud. Aga kui ma saan kogu selle info, mis ma kogunud olen, ka kuskile reaalselt ametlikult kirja panna, siis see on ülilahe. Siin on 2 kaarti tegelikult kaasas ja põhjus on siis selles, et mainiti, et seal piirkonnas kohe päris lähedal on üks mänguplats veel, mis on ametlikult siis andmebaasis kirjas ja arvati, et äkki see mäng, mis ametlikult kirjas on veidi kolinud. Et nende 2 mängu vahe on umbes kilomeeter ja seepärast arvatigi, et äkki see mäng on kolinud ja siis küsiti mult, et kas oleks võimalik, et ma vaatleks ka teeks ka selle teise mängu kohta seire ja paneks siis kirja ja vaataks üle, kas see ametlik mäng on kilomeetri jagu kolinud või mitte. Mina seda isiklikult ei usu, sest et sain siis teada, et see ametlikku mängu vaadeldi viimati 2016 aastal, aga kuna mina vaatlein oma mängu 2015 aastal selles samas paigas, kus ma praegu vaatlen, siis see mäng ei saa olla kolinud. Ma tahtsin lihtsalt öelda, et minu jaoks on see ülisuur asi, et soovitakse, et ma teeks ametliku seire Metsise mängule, sest see ongi see, mida ma olen alati tahtnud teha. Aga no, kui kuked neid õhku teevad, no siis ei ole kahti, siis on nagu tõsine, siis on nagu õige mängumäll. See võib olla see teema selle mänguga, et see võib ka satelliitkoht olla. Praegu varasel ühesõnaga aprilli esimesest poolest nad nõtsutavad ja mängivad ja kui kana ei tule sinna mängu, siis võib olla täiesti vabalt siuke juhus, et kanad käivadki sellest teised mängud ja enamus neid kukkesid kolib ka selleks õige möllu vajab sinna teise. Tänud igatahes. Okei, nägemist. Olin siin telefoni otsas selle sama Keskkonnaagentuuri inimesega. Sain hästi palju head infot. Kuulsin siis praegu, et tegemist võib olla üldse sellise asja nagu satelliitmänguga. Ta rääkis mulle hästi palju olulist infot veel juurde ja jagas mingisuguseid näpunäiteid ja ütles ka, et tegelikult hästi oluline on just kanade kohalolu seal mängus. Et nüüd aprillikuus peaks juba kanad platsis olema ja kuulma nende siis kaagutamist. Ja kui ma seda ei kuule, siis tegelikult võib olla tegemist satelliitmänguga, mis tähendab seda, et kuked küll seal mängivad. Aga kuna sealt eemal, kilomeetri eemal on see teine mäng, siis tegelikult võib-olla lõpuks aprilli teises pooles nad lähevad sinna teisse mängu, kus siis tegelikult kanad on ja paaritumine toimub seal. Ehk kui mina jään sellesse mängu, kus mul hetkel varje on, siis võib-olla seda paaritumist ei toimugi seal platsil. Et hästi huvitav tähelepanek, ma isegi teadnud sellist terminit ja sellist võimalust. Kuna ma jõuan veel varjesse minna 2 korda enne reisil minekut, siis praegu on selline mõte, et lähen enda sinna mängu järgmine teisipäev kohale, vaatan seal mängu ära ja siis viimane kord, kui ma varjesse lähen ülejärgmine nädal, siis võib-olla üldse nihutan selle varje sinna teisele mänguplatsile, mis on siis kilomeeter 1,5 eemal. Et lähen, teen seal väikese ringi, vaatan, kuidas seal üldse junnid ja asjad jagunevad. Et kus on mängupuud, kus on suuremad hunnikud ekskremente. Ja siis jätan varje sinna ja siis võib-olla seal täitsa kuu lõpus seal uues mänguplatsil toimubki tegelik see paaritumine ja kanad ja kuked on kõik seal. Nii et loodame, et see kõik ka nii läheb. Järjekordne õhtu siis varjes, eelviimane kord üldse ja viimane kord siin sellel minu leitud mänguplatsil ja teen tänase ja homsega selle mänguplatsi siis seire ära, et ja siis järgmine kord liigutan varje juba sinna varem inventeeritud mänguplatsile ja püüan ka sealt kogu vajaliku info kätte saades selle ühe korraga. Täna on siis juba 16. aprill, et alates 10. aprillist peaks umbes kanad hakkama ka mängus käima ja siis ütleme, et tänasega või ütleme homse hommikuga võikski selgeks saada see, et kas see on päris mänguplats või siis ta on nii-öelda see satelliitkoht, et kanad siin ei käi ja tegelikult käivad seal teises mängus, ehk siis lõpuks paaritumine ilmselt toimub seal teises mängus, et see kõik peaks homse hommikuga selgeks saama just selle põhjal, et kas ma kuulen homme kanu kaagutamas või mitte. Mul sai varje siin veidi kannatada. Kui ma siia jõudsin, siis oli
varje täitsa pikali ja nagu te näete, üks vai on täitsa katki. Viimane kokkuvõte siis sellest mänguplatsist, et eile õhtu oli kenasti õhtune mäng olemas. Jätkuvalt ma ei suuda kindlalt öelda, kas tegemist on 2 või 3 kukkega, siis 2 kukke mängivad, üks on neist kõige aktiivsem ja siis miks ma arvan, et on ka 3. kukk, sest et ka 3. suunast on kuulda aeg-ajalt tiivasahinat. Hommik algas eriti hästi. Hommikul oli kuulda kanasid platsil, et enne kui kuked veel mängima hakkasid, juba kaagutaski 3 kana, nii et see on ülilahe, et siin võib kindlalt öelda, et tegemist on kindlalt mänguplatsiga. Nagu kõige lahedam asi oli see, et kui juba vaikselt hakkas valgenema, et silm juba seletas ja ma vaatasin esimest korda varjast välja, siis ma nägin varjast vaid võib-olla 10 meetri kaugusel või isegi veel lähemal, nagu tõesti mega lähedal. Nägin ühte kukke, aga kuna mul ei olnud kaamera nagu ideaalselt sätitud ja kuna lind oli nii lähedal, siis ma lihtsalt ei saanud ennast liigutada ja seetõttu ma ei saanud seda kaadrit ja juba sellest ongi kõige rohkem kahju, sest et see lind oli nagu nii lähedal, ma oleks saanud umbes sama head pildid, nagu te olete sellest hullust metsisest näinud, et aga kui lind on nii lähedal, siis tuleb lihtsalt täiesti haudvaikselt olla ja nagu ei olegi võimalik liigutada, sest muidu ta kuuleb või nagu. Ja siis teine hetk, seesama kukk oli jälle mega lähedal, siis ma püüdsin vaikselt, nagu mega vaikselt hakata fototehnikat õigesse suunda suunama, aga siis selle ajaga, no ma ei tea, mul läks võib-olla 5 või 10 minutit, siis selle ajaga oli kukk juba kaugel läinud ja seesama kukk, keda te siin täna hommikul mängimas nägite, et ta siis mängiski lihtsalt veits kaugemal, mul oli sellest nagu kahju, sest et see kukk oli alguses mega lähedal mängis. Oleks ta jäänud nii lähedal, ma oleks saanud lihtsalt uskumatult häid kaadreid. Et see on juba mu enda siuke perfektsionism, et muidugi ma tahaks selliseid eriti häid kaadreid, kui ma veel silmaga ka näen kukke nagu mega lähedal. Ja siis muidugi ma nägin neid kanasi ka. Nad olid küll puudes, et ma märkain neid, kui nad lõpuks ära lendasid, siis oli neid näha. Et selles mõttes võib jah öelda, et ülilahe oli see, et ma nägin neid kukkesid varjel nagu meeletult lähedal. Kahju oli see, et ma neid pilte ei saanud, aga nagu enda jaoks on kogemus olemas. Ja häid kaadreid ma sain ikka, sest ma nägin seda kukki ikkagi päris pikalt mängimas. Ja see on siis kõige aktiivsem kukk. Et teine kukk on veel, kes ei ole nii aktiivne ja ma kuulsin ta mängu üldse hiljem. Ja siis 3. kukke osas ma veidi kahtlen. Tänasega pean siis aga otsad siin kokku tõmbama, sest mul on ainult üks kord aega veel varjastu tulla. Tänasega panen siis kirja viimase info ja koordinaadid selle mänguplatsi kohta, et ka ametlik inventuur ära teha. Ja siis praegu veel lähengi enne koju minekut panen viimased koordinaadid kirja, käin veel neid kohad üle, kus ma neid kukkasi mängimas nägin. Et siis on mul kogu info olemas selle mänguplatsi kohta ja saangi ametliku vaatluse kirja panna. Järgmine kord võtan siis selle varja siit ülesse ja viin teisel mänguplatsile, kus ma ei ole mitte kunagi varem käinud, aga see asukoht on mul teada, nii et järgmine kord peangi veidi varem tulema juba päevasel ajal, et jõuaks selle piirkonnaga läbi otsida, sest et selle järgmise mängu ma peangi suutma siis kirja panna ühe vaatluse põhjal. Aga praeguseks tšau, pikemalt ei räägi ja näeme siis juba järgmine kord viimast korda. Tšau! Hei, täna on siis viimane kord, kui ma tulen Metsise varjasse. Vahetan muidugi asukoha, aga ehk siis selle aasta viimane
selle aastase metsise mängu viimane kord. Aga hästi huvitav oli see, et jõudsin juba siia piirkonda lähemale ja siis reaalselt põhimõtteliselt oleks ühele metsise kanale otsa kõndinud, et võib-olla mingi 3-4 meetrit enne temani jõudmist ta tõusis lendas ära. See iseenesest ei ole probleem, sest et see on keskpäeval ja metsise mänguplatsist veidi eemal. Et põhiline teema on see, et just metsise mängu ajal või siis nagu metsise mänguplatsil hommikusel või õhtusel ajal, kui metsis juba mängib, siis ei tohi neile peale sattuda või vahel jääda. Et niimoodi keskpäeval mänguplatsist eemal lindu lendu ehmatada, et see ei ole otseselt probleem. Aga praegu siis lähen oma mänguplatsi, kus ma kõik ööd olnud olen, toon varja ära ja suundun edasi sinna uude kohta, kus ma varem siis olnud ei ole. Et vaatame, kas ma leian sellega üles. Pean lihtsalt mainima, et erakordselt soe on ka. Näete selles vlogis, kuidas talvest on saanud järsku kevad või isegi suvi selle 50 minuti jooksul. Võtan nüüd siis varja maha ja matkan järgmise mänguplatsi juurde, et siit on päris pikk maa tegelikult minna läbi selle rabamänniku. Siin mu selja taga läheb asi nüüd päris läbimatuks. Et selline maha langenud puude rägastik ja vist paar kraavi tuleb ka ette. Mu suurim katsumus, see kraav siin. Ausalt öeldes ma lootsin, et ma nägin neid küll kaardi peal, aga ma lootsin, et need on ära kuivanud või palju väiksemad. Äkki saab siit sellest palgist üle. Tundub, et kannatab. Mu slackline'i oskusid te teate, aga sellisel palgil ja matkavarustusega loodame, et sisse ei kuku. Ma ei tea, kuidas ma siit üle saan. Äkki viskan matkakoti üle. Oleks ise praegu sisse kukkunud. Okei, davai. Saingi üle. Sest pingutusest ja adrekast süda niimoodi tahab. Huvitav. Ju see ala on varem kasutusel olnud, sest ma jõudsin nüüd teise kraavini. Aga vaadake, mis siin on. Selline sild jookseb siit üle. Tund aega hiljem olen jõudnud siia piirkonda, kus see teine mänguplats on. Olen siin 20 minutit nüüd ekskremente otsinud ja korraks tekkis üldse tunne, et ei teagi, kuhu varjad panna, sest et ma leidsin selle 20 minuti jooksul reaalselt ainult ühe hunniku selle ala pealt, mida ma siit otsinud olen. Ja siis tunduski, et ma ei teagi, mida siis teha. Üldse tegevuse jälgi on siin nii vähe ja nüüd järsku ma leidsin nii suure hunniku, et ma pole nii suurt hunnikut näinudki ja need on üksteisel ülilähedal. Essa hunnik on seal ja vaadake, ma pole nii palju junni ühes kohas näinudki. See tundub, ma arvan, et kõige aktiivsem või ma arvan, et see on põhipaika. Ma arvan, et siia lähedale peabki varja jätma. Vaadake nüüd, siin on lihtsalt sadades neid, siis siin on. Vaatan natuke veel ringi, aga põhimõtteliselt on teada, kuhu ma varja võiks sättida. Nagu näete, see looduskeskkond on hoopis teistsugune. Männid on kõrgemad. Lisaks sookailule on siin rohkem sammalt. Nähtavus on parem. See eest sookail on hästi kõrge. Võib-olla see metsis ei paista sellest sookailusest nii hästi välja. Lihtsalt homme hommikul pärast mängu varjast välja tulles just inventuuri jaoks pean veel kammima seda piirkonda läbi, sest ma ütlen tõesti ülinaljakas. Siin on nagu nii vähe tegevusjälgi. Samas need 2 tegevusjälgi, mis siin on, need on jällegi üli palju. Et teisel mänguplatsil neid väiksemaid hunnikuid ja ekskremente ja neid oli nii palju laiali pillutatud üldse hästi suure ala peal. Siin aga on 2 ülilähestikku junni hunnikut ja neid on hästi palju. Vaatame, mis siis saama hakkab, kas metsised mänguplatsil lendavad ja kuidas on hommik kujuneb, sest et tõesti, praegu on juba aprilli lõpp, täna on 23. aprill, mängu kõrge aeg, kanad võiks juba platsil olla, mitte enam lihtsalt puudes kaagutamas, vaid juba maapinnal.
ja kuked peaks nende ümber aktiivselt liikuma. praegu olen selle mänguplatsi osas siiski natuke skeptiline. tegevusjälgi on nii vähe. Leidsin ainult 2 mängupuud, muidu junne ei leidnud üldse. Sinna nendes metsis. Umbes 4:45 peaks metsis mängima hakkama. Hästi hommik oli, eile õhtul ka kuulsin 2 suunal kukkesid, üks oli jällegi aktiivsem, teine oli passiivsem. Kuked olid varje suhtes päris heal kaugusel, ei tundunud liiga kaugel, et tundus, et varje on hästi seatud. Hommikul ka jällegi see aktiivsem mängis siin päris lähedal ja siis ma leidsin ta üles, mängis puu otsas, mis on selles mõttes huvitav, et aprilli lõpp on. Aprilli lõpus on metsismängu kõrgaeg. Metsis peaks mängima maapinnal üliaktiivselt, kanad võib-olla ka platsil juba maapinnal. Kuked peaks õhkuhüppeid tegema, aga selle asemel oli üks aktiivne kukk istus puul. Nii et see oli hästi huvitav. Päiksetõusu ajal ta lendas ära, mis on huvitav, siis tegelikult oleks pidanud maapinnal lendama ja mängima hakkama. Et sellist head põhjust ma ei oska kindlasti öelda kohe täna just selle vlogi lõpuks, et miks see mäng täna hommikul selline oli. Aga mul endal oli lihtsalt kahju, sest et eelmine kord, kui ma enda mängus olin, siis see mäng oli seal nii aktiivne ja kuked olid, üks kukk oli varjel nii lähedal, et ma juba tundsin, et ma saan ise hästi erilise mängu osaliseks. Täna hommikul tekkis tunne, et oleks väga tahtnud oma mängus üldse olla ja seal vaadelda. Kui oli parem siuke arvamus, et võib-olla minu leitud mänguplats on satelliitkoht ja tegelikult põhiaction toimub siin, siis kui üldse sellist võimalust kaaluda, siis mul on tunne, et pigem on vastupidi, sest et enda mänguplatsil selles ümbruses on nii palju rohkem ekskremente, nii palju rohkem tegevusjälgi. Siin on ainult mõned üksikud, et võib-olla on see tegelikult üldse nii, et see on satelliitkoht ja põhiaction ja põhitegevus toimub just minu leitud mängus. Mul on hea meel, et ma võtsin selle aja ja sain nii palju loodus olla ja nii palju hommikuid metsise mängu laulusaatel ärgata, nii et ülilahe, ma olen täiega rahul. Praeguseks siis tšau ja mul on hea meel, kes te olete siin kõik selle video lõpuni jõudnud ja keda see teema huvitab. Et kui teil on mingeid huvitavaid tähelepanekuid või omapoolseid kommentaare, siis kindlasti jätke alla kommentaar, ma loen hea meelega ja vastan hea meelega, et huvitav, mis mõtteid see video teist tekitas. Aga järgmise korrani ja juba uute seiklusteni, et nüüd vähem kui nädal pärast olemegi Filipiinidele minemas, nii et sealt tuleb juba veidi troopilisemat ja suvisemat kraami. Tšau!